Hola, ¿qué tal? Yo soy Brian. El día de hoy vamos a hacer un video improvisado, un video donde prácticamente no tenía en mente poder hacerlo, ya que parto mirando cómo se llama una película y de repente había una escena donde un par de genios estaban haciendo una fogata en su casa. Ya como todos sabemos hoy en día por el tema de la cuarentena no podemos salir de nuestra casa, no podemos ni acampar, no. Esta cuarentena en sí, esta cuarentena aburre. Ya me tiene de loco, ya estoy encerrado, estar en mi jato metido, sin hacer nada. Prácticamente yo mayormente estaba en mi día de descanso, salía, me iba a pasear por ahí, o me quedaba trabajando, y por ese tema de cuarentena a veces uno le vuelve loco, pero hoy en día vamos a hacer una locura, pero bien berraca, bien viola para poder cambiar esa rutina que nosotros normalmente tenemos, de estar sentados, mirando, recostados, durmiendo. Hoy día lo que voy a hacer es armar una fogata en mi casa, como verán. Ahora voy a armar una fogata en mi casa, bien bacano, ya que ese video es improvisado. Vamos a ver qué tal queda. Ahora sí viene lo chido. Ya como pueden ver, ahorita estamos de noche, mira, ya anocheció, son las 6 y esta es hora punta para para hacer, ¿cómo se llama? Una fogatita acá en la casa improvisada, bien bacano, bien piola. Acá, arriba improvisé, me puse, ¿cómo se llama? Puse un foco, ya que mayormente para alumbrar esta zona nada más que está acá. Como pueden ver está todo oscuro, en la parte de allá, en la parte de acá, en la parte de allá, está todo oscuro. También compré lo que es marshmallow. Esto lo compré, como se llama, en la mañana lo compré. Ya que el video de que me dio la idea para poder hacer esta fogata lo vi el día de ayer, en la noche lo vi. Y de ahí me entró la curiosidad. ¿Por qué no hacer una fogata acá mejor? Mejor hay que hacer una fogata. ¿Para qué o qué? Armar una fogata acá abajo. Ya que no hay nada que hacer, ya que no hay nada, ¿cómo se llama? Ya que no hay nada que hacer prácticamente, porque todos estamos metidos por la culpa de esa enfermedad, estamos encerrados. Ya, usted pensará, no, esto está loco, está quemado de la cabeza, está loco, dirán usted. Sí, la cuarentena te vuelve loco, a todos lo vuelve loco, pero lo que vamos a hacer es sacar provecho de esto. Vamos a hacer algo piola, algo bacán, ya que prácticamente no he visto a nadie que han hecho una fogata acá arriba en su casa. Si han visto, comenten, suscríbanse, manden un video, ya que o si no, ya que ustedes están en su casa ahí, díganos qué cosas están haciendo en su casa, qué hacen en su casa en cuarentena, qué cosas hacen aparte de lo normal, aparte de estar echados, sentados, cocinar o lavar su ropa, qué cosas hacen algo para poderse divertir. Comenten ustedes, suscriben, también suscríbete en este canal. Este es un nuevo canal es mi nuevo canal que yo estoy abriendo para poder interactuar con usted, para poder hablar, para poder así. Y cuando termine esa cuarentena ya poder salir a la calle y poder hacer videos en la calle, o poder hacer videos de reto. Ah, caray, eso sí me interesa, ¿eh? Pensando hacer, ¿cómo se llama? Con estos ladrillos, ponerlo de base en la parte de acá abajo, armar tipo un circulito y así, como se llama, poner de base los ladrillos y ahí encima de esos ladrillos montar en los bordes, ¿cómo se llama? Más ladrillos para así darle una forma de fogata y también para que no se malogre el piso. Y hasta amigo, mira cómo quedó mi parrilla, ya lo terminé de hacer ya. Una parrilla de ladrillos. Y también tenía esa parrillita acá para poner encima. ¿Qué tal amigo? Comente qué tal me quedó, qué tal le quedó mi parrilla. Acá pues esta es la base. He puesto una base para que no se maltrate este piso de acá, no se maltrate prácticamente y no quede todo negro. He puesto esta madera de acá
He puesto, ¿cómo se llama esto? En los laterales. Lo saqué y esto ya está medio viejito ya. Es un fierro donde se sostiene el carbón. Ahorita voy a colocar el carbón y acá tengo un poco de palos para poder encender esta fogata. Y ahorita he colocado, ¿cómo se llama? Lo que es el carbón. He traído un poquito más de cosas porque este video hay que hacerlo interesante. He traído agua, he traído una ollita para preparar mi café. Ya tengo mi café. Tengo poco café solamente. Lo que hay, pero papá, ya no hay más nada. Esta cuarentena uno también lo deja sin suministro, ¿no? Ni café tengo. Antes tenía café, ahora ya no tengo ni café. Antes yo no hacía taco juez, ahora estoy haciendo taco juez. Todo lo que te cambia en la cuarentena, viejo. ¡Ya nos exhibiste! Y amigos, ya ahorita voy a aprender cómo se llama la fogatita. Ya empezamos hoy día con la fogata. Ahorita ya serán, ¿cómo se llama? Ya las 6 de la tarde, las 7 de la tarde. No, ahorita son las 6:30. Son las 6:30. Ahorita, como estas horas, yo estaría ahorita en mi cuarto, sentado, sin hacer nada. Pero hoy va a ser un día distinto. Hoy va a ser un día distinto. Hoy va a ser un día ya que va a cambiar la rutina que mayormente yo estaba en lo que es estaba acá encerrado en mi casa. Ahora va a ser algo distinto, algo diferente. Ya que usted está en su casa, amigo, hagan algo distinto. Eso no le digo eso no lo estoy incentivando, que salgan de su casa, ya que sabe que cada uno tiene que respetar la cuarentena, estar bien sentado, respetar la cuarentena prácticamente para no contagiarse y así poder salir. Yo lo que quiero decir, ¿cómo se llama? Es que hagan ¿cómo se llama? Algo distinto. Hagan un parque de juego con su familia, ustedes mismos, o que están solos en su casa. Por ejemplo, pueden hacer, ¿cómo se llama? Bueno, hay varias cosas. Por ejemplo, yo ahorita haciendo una fogata, de loco me estoy haciendo una fogata. Improvisen, amigos, improvisen. Y amigo, al fin de tantos intentos, y al fin ya se prendió, ya se prendió ya la fogata. Ahora lo que vamos a hacer es empezar a armar, ¿cómo se llama? Con estos palitos de acá, ir colocando uno por uno adentro de los marshmallows y ahí ya para poder conversar ya con ustedes tranquilamente. Y amigos, de tanto espera, de tanto sufrir, al final prendió, miren, está prendiendo, ya está quedando, hay que esperar por lo menos que se queme bien. Ya estamos de noche, está haciendo frío acá, hay que esperar un toque. De tanto intentar prender así nomás, se está demorando. Mi hermano, echar un poquito más acá tengo querosene, voy a echarle un poquito. Y no prende, echando querosene esta huevada. Se demora prendiendo. Tan complicado es prender, como se llama, hacer una fogata. Tan complicado, Ahorita ya prendió ya. Hay que esperar un poquito más hasta que se prenda bien y así poder, ¿cómo se llama? Ya empezar, ¿cómo se llama? Lo que tengo pensado ahorita hacer, ¿cómo se llama? Es empezar con los malvaviscos. De ahí a poner a hervir el agua. Ya que acá me voy a quedar mayormente hasta las 12, será, haciendo hora acá arriba, sol. Ahora puede ser que mis hermanos vengan, ya que están abajo, no sé qué están haciendo estos bastardos. Voy a estar acá abajo nomás. Creo que ya está prendiendo, ya está, ya. Hay que esperar un poquito más. Y amigo, al fin de tantos intentos, y al fin ya se prendió, ya se prendió ya la fogata. Ahora lo que vamos a hacer es empezar a armar, ¿cómo se llama? Con estos palitos de acá, ir colocando uno por uno adentro de los marshmallows y ahí ya para poder conversar ya con ustedes tranquilamente. Ya amigo, vamos a comenzar, ahora vamos a dialogar, vamos a platicar, vamos a conversar. Vamos a ver, una consulta. ¿Con qué tipo de marshmallow mayormente ustedes, algún día ustedes han ido a acampar o han ido, ¿cómo se llama? Ir con su familia a acampar, a hacer una fogata por ahí? ¿Qué tipo de marshmallow han llevado ustedes? ¿Es el modelo de marshmallow o es otro marshmallow? Porque hay variedad de marshmallow que hoy en día que he visto, hay distintos. Dice que lo que yo he visto, lo que he investigado, dice que cuando el marshmallow
se quema un poquito así. Dice que es mucho más rico o estaré yo equivocado. El día de hoy, esta fogata también va aparte, cómo se llama, de poder, cómo se llama, presentarme. Mayormente los videos que he subido no me he presentado correctamente. Yo soy Renzo Brian Vargas Brioso, tengo 25 años. Mayormente, cómo se llama, en el trabajo donde estaba, era un buen trabajo, no me quejo, era un buen trabajo. Pero por el tema de la cuarentena, ustedes ya saben, no podemos salir, no podemos, cómo se llama, se ha estancado el tema laboral para todo en general. Está rico. Y por esa razón estoy en mi casa, encerrado. Hay personas que sí trabajan, como en los supermercados. No sé, personas, felicitaciones que están trabajando ahí en los supermercados. Bien para, bien para ellos, que pueden llevar, cómo se llama, un plato de comida más a su casa. Pero aparte de eso, son vulnerables a que se contagien. Es también muy riesgoso. Hoy en día, cómo se llama, esta enfermedad ha paralizado todo el mundo. Ha paralizado escuelas, universidades, ha paralizado, cómo se llama, empresas, microempresas, esas empresas que estaban ya queriendo salir de esas empresas que han querido, cómo se llama, crecer prácticamente y mostrar más su marca, han tenido que decaer. Ha habido despidos, como han visto, hay huelgas, hay más infectados. Los infectados mayormente es por el tema, es de uno mismo, ya, los infectados, que no supimos, cómo se llama, tener cómo se llama, tener esa voluntad de quedarnos en casa, prácticamente, sinceramente. Si hubiéramos aprendido, cómo se llama, a comportarnos alineadamente y haciendo caso a las órdenes que nos dijo el Congreso, que nos dijo, cómo se llama, el presidente, esto hubiera acabado antes, esto hubiera acabado ya meses atrás. Como puedes ver, Perú es el segundo país más golpeado hoy en día por el coronavirus. Y es decir, duele demasiado porque son más de 2.000 personas muertas, más de 2.000 personas muertas. Y eso, que todavía va a haber más muertes por el tema de las que ya no hay más, ya no hay camas, ya no hay tipo, ya no hay camas en los hospitales. Están dejando, cómo se llama, morir los pacientes por el tema también de la desesperación, cómo se llama, de los enfermeros, de los doctores, ya que ellos también tienen que ir a su casa y así volver a trabajar. Y por ese temor, no digo que es culpable, no digo que si se están muriendo por ese tipo de cosas, ya que el cuidado hoy en día no es tanto. Como pueden ver, a los enfermeros no se les habilita conformemente el uso que corresponde, lo que es la mascarilla, sus guantes. No le Encima creo que no le están pagando. Hoy en día he visto, cómo se llama, hace semanas atrás he visto que están haciendo huelgas que no le están pagando. Por tema de eso, también uno ya deja ya de tener el empeño de poder hacer algo bueno algo bueno para las personas que están entrando a enfermarse. Ya. No digo, cómo se llama, que estos muertos sean responsables de ellos. Prácticamente no. Es algo ilógico, algo equivocado. Uno mismo busca, cómo se llama, uno mismo busca su destino, prácticamente. Si te dijeron, no salgas de tu casa, no hagas ese tipo de cosas, no salga, respeta los horarios que puedes salir, respeta ese reglamento, tú estarías vivo, estaríamos tranquilos, estaríamos, cómo se llama, ahorita en la calle, como otros países. Ya han empezado, cómo se llama, a salir. Como pueden ver, investiguen los países como Paraguay, esos países que el coronavirus no ha caído demasiado. ¿Por qué cosas? ¿Por qué razón ellos no han tenido ese problema que nosotros hemos tenido? Hoy en día ellos están saliendo a trabajar, están ganando su plata, están con una restricción de reglas, sí, pero mayormente teniendo, cómo se llama, ese protocolo de no ser
¿entendés? Ponerse demasiado a contagiarse, ¿ya? Algo. Aparte de eso, te dirás, ¿por qué estás subiendo tus videos en YouTube? Este día de subir videos en YouTube mayormente se me vino en la cabeza. Yo ya, mayormente yo subía ya videos, pero no así de blog, sino como se llama de juegos por ahí. Y mayormente el de juego mayormente no es tan, es bueno ya subir videos de juego. Pero no me gustaba cómo se llama el estilo, cómo se llama de subir mis videos, no me gustaba el estilo. Mayormente yo no soy de mi hobby no es como se llama los videojuegos tanto. Tengo play sí, pero no soy constantemente estar jugando metido ahí, no me gusta esa nota. Yo mayormente yo salgo a jugar partidos, ir al gimnasio, me gusta el gimnasio, si eres si me gusta el gimnasio, para estar como se llama sano. Mayormente yo me metí al gimnasio, como se llama, porque yo yo era gordito. Está bien gordito, pero ahora estoy pesando como se llama 70 o 75 kilos, ya no sabré. Pero antes yo pesaba, hace un año y medio atrás, yo pesaba como se llama 85 kilos o 90 kilos, por lo menos estaba bien gordo, ya. Y se me vino, no sé cómo así engordé de repente, pero un día se me vino en la mente, se me vino como se llama, la idea ya no comer más, dejar ya de comer de esos tipos que yo comía fritura, me, me- me iba como se llama cómo se llama comer prácticamente cosas fritura y empecé a engordar, engordaba y no tenía un límite, ¿eh? Pues no, seguía comiendo cosas frituras, todo tipo alto en grasa, alto en azúcar comer, ¿ya? Y de ahí, ¿cómo se llama? La idea fue cómo yo bajé de peso cuando un día me probé fue algo chistoso, porque un día me probé mi pantalón no me quedaba, ¿ya? Cuando yo era gordito me quedaba bien, entonces se podía ajustar, ¿cómo se llama? El botón, pero de ahí yo no podía ajustar mi botón. Puta, yo estaba asado, yo estaba ya palteado porque si yo me hacía un movimiento como arrodillándome o algo, o caminando, tenía el temor que se me rompa el pantalón. Y un día me tuve la voluntad y dije, ni más, ya voy a dejar de comer voy a dejar de comer esas cosas, voy a comer saludable, voy a comer cosas normal, cosas que que me ayuden, ¿cómo se llama?, a bajar de peso. Lo que hice yo me acuerdo cómo fue un viernes, sí, un viernes, de una yo me fui. Justamente yo preparo, ¿cómo se llama?, mi, mi amado, claro, fue mi amado, mi hermano, no sé qué preparó un queque. Y a mí me gustaba lo dulce, el chocolate, el queque, ese tipo de cositas que a uno le encanta. Como peruano le encanta comer ese tipo de cositas, comer en la calle, lo más delicioso que hay hoy en día. Pero, pero ya dije, ya no más, ya no voy a comer más eso, voy a comer saludable. Fui, hay una dieta que mayormente me ayudó, que es la dieta intermitente, no sé si la han escuchado ustedes, comenten abajo si la han escuchado, si ustedes han pasado por ese proceso, si les ha encantado esa dieta. Prácticamente es muy buena, me ayudó demasiado. Empecé a hacer ejercicio, me metí otra vez al gimnasio, como yo hacía gimnasio, pero como comí demasiado, sabes que comer demasiado a veces te quita, como se llama, el ánimo de poder hacer las rutinas que tú antiguamente hacías, que es hacer ejercicio, ir a jugar, mayormente por el tema laboral, para que uno esté activo necesita comer, tener azúcar en su sangre, y el azúcar hacía que, como se llama, esté más despierto, más activo, y por esa razón empecé a engordar también, ¿verdad? Y ya les cuento que yo un día me puse el límite y dije, ya no más, yo no voy a comer más, voy a comenzar a comer bien. Empecé primero con una ensalada, me acuerdo que empecé con una ensalada, empecé a comer una ensaladita por ahí. Claro, un día comí ensalada,
todo es mentalmente. Mentalmente. Yo veía cómo se llama mi comida, cómo se ponían su... Mayormente en mi casa comen bien, ¿ya? Su arroz, si comían, ¿cómo se llama? Con su lomo saltado, harta papa, lo que entre una comida cotidiana, pero lleno, como mayormente comemos los granos, bien. Pero yo ya dejé de comer ese tipo de cosas. Primero empecé a comer ensalada. Comía mi ensalada, y comía como se llama, y bajaba ensalada, y comía como se llama el pollo. Antes yo lo freía, ahora ya no lo frío ya. Lo como sancochado. Yo sé cómo condimentar ese pollo para que salga mucho más rico para mi paladar también. Comí pollo sancochado, comía también, dejé las papas por las verduras prácticamente. Yo me acuerdo, dejé las papas por la verdura. El arroz también, ya no como yo arroz, y como arroz es una vez por mes comer arroz para pues, no quitar el cómo se llama no quitar cómo se llama la rutina de mi alimentación prácticamente. Ya empecé a comer, ya estoy ya, cuando llegas a un peso estable ya puedes comer ya lo adecuado, pero moderadamente. Me está faltando esta hueá, casi me quema esta mierda. Pues sí, como lo estoy diciendo, comencé a comer moderadamente, tranquilo. Me ponía a hacer ejercicio. Y un día me acuerdo que habrá pasado, desde que empecé a comer saludablemente, me entró la ansiedad de querer comer. De querer comer cualquier tipo de comida. Como había meterme en la refrigerador y comer. Me da esa ansiedad, y un día solamente lo que pude hacer para controlar eso es chapar mi jarra de agua, una jarra de agua, y tomar toda la noche agua. Tomar agua, para que me quite esa ansiedad. Y al día siguiente pude experimentar que sí me quitaba esa ansiedad. De cómo se llama, de ahí el otro era comer esos maní tostados también. El maní tostado también dice que te quita el hambre. Muy bueno, más resultado a mí. Yo comía maní tostado, y así poco a poco iba bajando de peso. Ya para los 2 meses ya iba bajando ya de peso, ya habría bajado algo de 5 kilos por lo menos. 5 kilos por lo menos bajé de golpe, bajé de kilos. Como yo digo, todo está en la mente. Si uno se propone hacer una cosa, lo hace. Pero todo está en la mente. Uno tiene que proponerse hacer las cosas. Si uno quiere hacer una cosa, se lo hace. No tienes que pedir permiso ni pensarlo. Pero todo al límite de la regla. No te estoy diciendo que si tú te propones que quieras ir a robar, vas a robar. Si tú quieres salir de tu casa ahorita en cuarentena, vas a salir. No. Todo en el límite de la regla que tienes que obedecer prácticamente. Por eso, yo, como digo, hacer una rutina, mentalizarme y hacer, y mentalizarme, yo me mentalicé y que si yo no quiero comer, como quiero comer saludablemente, lo hago, como saludablemente, dejo esas cosas que antes me gustaba, de comer hamburguesas, de irme al restaurante a comer, pero me mentalicé, ya no voy más, voy a comer saludablemente. Yo me compraba como sea mi verdura bien bacán ahí en mi casa, prácticamente yo obligaba para que me preparen eso, no porque mayormente tú sabes cómo es la mamá te engríe, te quiere servir, te quiere dar la comida que prácticamente todos comemos, porque no podemos separar yo no soy de plata, prácticamente yo no soy de plata. Hay gente de plata que sí tiene su comida reservada porque ellos cuentan con ellos cuentan cómo se llama, con un orden alimenticio distinto. Ellos pueden, uno que tiene plata, por ejemplo, si yo tengo plata, lo mío no me lo tocas. Yo como por lo mío. Yo tengo separado lo mío. Otra cosa, así sucesivamente. Pero no, como somos una familia, vivimos todos en familia, contamos con un solo tipo de... Aparte mi refrigerador no es no es tan grande, es pequeña. Y para que abarque esa cantidad,
Por eso se hacía. Lo que yo hacía es como se llama, hacer lo que mi mamá me compre verdura. Y yo me acostumbré a comer verdura. Me hacía mi ejercicio. También hay, ¿cómo se llama? Eh, ¿Qué más? Empecé también, ¿cómo se llama? A levantarme temprano, a correr. Pero no en la calle, ¿eh? En mi casa solamente yo hacía, yo todo lo hacía en mi casa, correr. Me ponía a correr en mi casa 1 o 2 horas. Me tomaba mi agua. Y yo mayormente tomo café sin azúcar. Me tomaba mi café sin azúcar para estar despierto, para estar ready. Y de ahí me iba a chambear. Igual, sucesivamente. Yo venía a trabajar, me ponía a hacer mis pesas. Todo el día haciendo pesas. Así para poder, ¿cómo se llama? Ya cambiar la rutina que normalmente yo hacía. Y así de repente, como así me di cuenta y bajé de peso. Yo me dije, la gente que me conoce, no sé si, si van a ver este video, si le ha llegado este video, me conoce que yo antes era gordito. Y así tienen, ¿cómo se llama? En sí, tienen, y la gente que me han visto hoy en día, con lo que yo, lo que la gente que antes me conocía que yo era gordito y ahora que me han visto el cambio físico, el cambio que yo he adelgazado, me han sorprendido demasiado. Tan rápido has bajado de peso que otra gente decía, tú estabas enfermo de algo, estás enfermado de algo, ¿por qué tan rápido has bajado de peso? ¿Qué cosas has hecho de peso? Todo está en la mente, ¿verdad? Bueno gente, ya está ya ahorita, ¿cómo se llama mi parrilla? Ya está ya. Ya está, disculpa, ¿cómo se llama? Ya está ya la fogatita, voy a poner, ¿cómo se llama? La parrilla para ya poder ya ponerme, ¿no? Y preparar el café y así poder hablar con ustedes mucho más. Porque acá ya me está dando un sueño, ¿ya? No puedo argumentar nada ante esa lógica. Acá voy a poner mi agua para que hierva y para preparar mi café. Como les iba contando, esa idea de poder subir videos era una idea, ¿cómo se llama? Es un proyecto prácticamente que yo me he mentalizado. Es de mostrar mayormente lo que hay hoy en día en el Perú. Mayormente que hay, expresar lo que uno mayormente hace, expresar lo que uno siente prácticamente en los videos, mostrar qué hace uno en su vida cotidiana, qué cosas hace, o también compartir con amigos, compartir cómo se llama, con esa gente que antiguamente tú no podías compartir. La idea es hacer bastante tipos de cosas, blog, ir a lugares, visitar lugares, conocer lugares, mayormente también cómo se llama, hacer retos, salir a las calles, hacer un par de retos, conversar con la gente, hablar, mostrar lo que hay hoy en día en los barrios, lo que hay hoy en día, cómo se llama, en los lugares. Hoy en día en la cuarentena también poder, cómo se llama, cuando ojalá que culmine ya esta cuarentena para poder salir y así mostrarle cómo se llama, cómo ha quedado de golpeada el Perú por esta cuarentena prácticamente. Así para poder, cómo se llama, comunicarnos prácticamente. Yo sé que soy nuevo, yo recién estoy acá prácticamente entrando en esta plataforma de YouTube. Mayormente yo no me dedicaba a eso, yo tenía un trabajo muy distinto, de poder interactuar, hablar con el público, sí, yo sí me dedicaba a eso. Por esa parte de eso, yo voy a perdí la timidez de poder hablar con ustedes, por eso perdí la timidez de hablar en público, manejo bien en público, puedo hablar, no me hago rocho, no me palteo. Yo sé que prácticamente hay gente que quieren subir videos, pero no lo hacen por el temor de eso, de tener que le critiquen, de tener miedo, cómo se llama, que les diga qué cosa, decirles que, cómo se llama, cómo sería saber, cómo lo puedo manejar la forma. Prácticamente el temor de no poder expresar lo que ellos sienten, prácticamente, de no poder hablar con el público y no poder soltarse. Al peruano prácticamente le falta soltarse, tiene que soltarse, tienes que hablar, tiene que ser más chacotero, más amigable, no ser, ¿cómo se llama?, callado, no ser cerrado, no encerrarte en esa burbuja de tu timidez, tienes que salir a hablar, comunicarte con la gente, qué tal, cómo estás, qué de tu vida, cómo estás,
Bueno, hay que cambiar esa rutina prácticamente. Hoy en día, como puedes ver, la práctica, parte de la cuarentena prácticamente te ayuda a tener esa convivencia que no has tenido antiguamente con tus seres queridos. Por ejemplo, uno que se iba a trabajar desde temprano a su casa, se iba a trabajar y salía de su casa digamos a las 5 y llegaba a su casa a las 10, a las 12 de la noche, y mayormente su rutina era así, de ir, venir, descansar un día, y no obtenía, la convivencia adecuada con el resto de su familia, ¿ya? Y no podía, hablar, se cruzaban, le decían hola, pero no tenían el afecto de poder, hablar mayormente con ellos. Parte de eso, también la cuarentena no ha ayudado, creo que ha ayudado a varias personas a poder hablar con su familia, a convivir prácticamente, a poder, hay personas que han tenido que dejarse ese orgullo también de estar enojado con un familiar, con un hermano, con una hermana, porque como van a vivir prácticamente, ya son 2 meses en una sola casa, ¿qué te queda? Hablar y pedir perdón o perdonar a la persona que te haya faltado el respeto, que te haya, que te ha hecho enojar. Prácticamente ha hecho que el lazo familiar sea más unido, prácticamente. Tener esa convivencia normal, habitual, que uno no podía tener por el tema laboral o por el tema personal, prácticamente. Ahora gente, ya salió ya el café ya. Acá estamos calentando un poquito más de marshmallow. Y sí sabe rico, ¿ah? Es la primera vez que yo pruebo lo que es ese tipo de... Porque en mi vida nunca he hecho lo que es fogata yo. Nunca he salido a lo que es acampar. Porque el tema es que no he tenido tiempo prácticamente, estaba como mayormente me iba a pasear, pero nunca tuve la idea de salir a acampar, a hacer fogata en algún lugar. Es la primera vez y es una buena experiencia que estoy teniendo hoy en día ahorita. Y sí es rico, mira cómo está saliendo, cómo sale. Se pone el granadito ahí. Este amigo que está ahí que estás ahí encerrado en tu casa en temporada de cuarentena, ¿qué cosas estás haciendo? ¿Qué cosas te animas a hacer? ¿Qué puedes hacer para que salgas de esa zona de confort y así que la cuarentena no te estrese, que no te mantenga aislado de tu pensamiento? Ya sé que todos estamos con esa gana de querer salir de nuestra casa, querer salir a la calle, pero es bueno también innovar, es bueno tener la mentalidad de poder crear varias cosas, crear otras cosas de lo habitual prácticamente. Este video ha sido un video improvisado por el tema que quería hablar, quería conversar, y así también que se suscriban, que compartan este video, que comenten, qué es lo que están haciendo ustedes hoy en día en su casa, qué están haciendo, qué cosas quieren hacer. Comenten qué ideas nuevas nos pueden dar ustedes acá en el video para poder agarrar parte de sus ideas y poderlo hacerlo. Comenten si podemos hacer retos, qué les gustaría más, hacer retos, hablar, interactuar con ustedes, qué les gustaría a ustedes. Creo que este video ya ha quedado ya he culminado con ustedes, y esto sería para otra oportunidad. Como le digo, amigo, suscríbanse, denle like, compartan, porque hoy en día estos videos de acá va a ser bacano, van a venir más videos, más tipos de videos, se va a subir más videos, puede ser un video de broma, puede ser un video de reto, ya que hoy en día por el tema de la cuarentena hay varias cosas pueden hacer, hay que ingeniarse. Hay tengo varias cosas en mente para poder realizar hoy en día en mi casa, encerrado solamente. Den like, suscríbanse, comenten, y eso sería para otra oportunidad, amigo. Bye.